Һаумыһығыҙ, беҙ һеҙҙе тыңлайбыҙ. Алло, һаумыһығыҙ. Бына был Яшьтәр премияһына Бабич фильменың... Алло, ишетеләме? Ишетелә, һеҙ тура эфирҙә, һөйләгеҙ, тыңлайбыҙ. Рәхмәт. Яшьтәр премияһына Бабич фильменың сығыуын біз зур қуаныс менән ҡаршы алдык, тип айыллар. Улар бездән май башында булып киткәйнеләр. Без 4 сеанс күрһәттеләр микән? 3 сеанс булдымы? Кешеләр инә алмай калдылар. Буңнан тагын килеп күрһәтүләрен һоранылар. Шуға күрә без тип айыллар зур куаныс һәм олы ихтирам менән кабул итәбез. Бу яхшы хәбәрде һәм әлбиттә Бабичһыҙ калмас дигән өмөтөбөз зур. Һорау. Мин аңлауымса бында Зәки Вәлиди ролен башҡарыусы һәм Бабич ролен башҡарыусы Илгиз Таһиров тора. Нисә кеше дәғүә итә был фильмда төшөүселәр һәм ошо фильмдың аҙағы тағыла ошо Бабичтың тормош юлын яҡтыртыу юлы фильмдан тыш ошо ижади төркөм тарафынан буласаҡмы? Рәхмәт һорауығыҙ өсөн. Шулай итеп, тағы бер ижади коллективҡа һүҙ бирәбеҙ. Бабич фильмында төп ролде башҡарыусы Илгиз Таһиров һәм Рәмзил Сәлмәнов. Һеҙҙең өсөн был фильмда ҡатнашыу әһәмиәте? Был фильмда ҡатнашыу әһәмиәте бик зур, әлбиттә, һәм әйткем килә, бер ваҡиғаны һөйләп үткем килә. Шамойнан ҡунаҡтан ҡайтып барам, ҡул күтәргән ғаилә менән. Бер туҡтаны, ул да булһа Шайхзада Бабичҡа беренселәрҙән алған Алмаз ағай Ғафаров булайын. Шуна танышып киттек тә. Шулай кино төшөрөбөҙ, мин кәләш әйтте, мин төп ролдә, тип шулай Алмаз ағайға туҡта әле танышып алайыҡ тип. Бик һәйбәт, Бабич тураһында күп фекерен әйтәм, Бабич тураһында күп халыҡ белер тип. Шул фекердә әле лә бына хәҙер дә әйтәм, күптәр бына Бабич кем икәнен белмәйҙәр. Дәүләт премияһына килгәндә беҙҙең үҙен кескәй генә аралар беләләр, әммә бына хәҙер беҙҙең кинола тағла ошо дәүләт премияһында күпкә ҙурайтты тип уйлайым. Ғөмүмән, беҙҙе белгәндәр, хатта башҡорттар араһында бына күҙ алдына килтереү, ниндәй булған ул Бабич тигән һорауға ниндәйҙер яҡты ғына һүрәтте күҙ алдына килтереү ауыр ине. Һәм бына ошо образды тыуҙырыу ул һиңә ҙур яуаплылыҡ булды. Зур, әлбиттә, ҙур яуаплылыҡ, әммә әлегә лә тойола, әлегә буласаҡ яуаплылыҡ, әммә шул яуаплылыҡты күтәрә белер кәрәк. Ышанам үҙемә, мин күтәрә алырмын тип әйтә алам. Һәм шул әйткем килә, бына дәүләт премия Бабич алғандар да шул хеҙмәт юлын һайлағандар. Бабич кеүек бушҡа ғына бит Бабич премияһы түгел бит ул халыҡҡа, ғаиләһенә түгел, үҙ туғандарына ла түгел, ул халыҡҡа хеҙмәт юлын һайлағандар ғына тоғро был дәүләт премияһына тип уйлайым. Айнур, бына шулай итеп яуап бирергә кәрәк ине бая. Сөнки ысынлап та беҙ был премия, үҙебеҙҙең шундай шәхесебеҙҙең исемен йөрөткән премия хаҡында һүҙ алып барғанда, әлбиттә, шундай һүҙҙәр булырға тейеш. Һәм улар дөрөҫлөккә тап килгән һүҙҙәр. Һорау бирелә, нисә кеше беҙҙең фильмдан Рәмзил Сәлманов, Зәки Вәлиди ролен башҡарған, мин Илгиз Таһиров Бабич ролен башҡарған һәм әлбиттә ул Ғабдулхай Иркәбаев ролен башҡарған Радмир Абдуллин. Муса Кәрим исемендәге Милли йәштәр театрҙары актеры беҙ 3 кеше инде. Рәмзил, фильмдарҙың төрлөһөндә төштөң бит инде. Һин бында торған коллегаларың араһында иң бәхетлеһелер тип уйлайым мин. Һәм был эшеңә килгәндә. Был эшемде мин Бабич премияһы менән хәҙер бәйләп әйткем килә. Лайыҡлымы беҙ был премияға? Шул һорауға яуап. Һеҙ моғайын үҙегеҙ тәҡдим ителгәндә, фильмдың исеме Бабич. Беренсенән фильмдың исеме Бабич. Бабич премияһы нисек атала? Башҡортостан Республикаһының Шәйхзада Бабич исемендәге йәштәр премияһы. Башҡортостан Республикаһы тураһында кино беренсенән, республика төҙөлөү тураһында, һәм уның авторы Зәки Вәлиди бар ул фильмда. Башҡортостан Республикаһының Шәйхзада Бабич исемендәге йәштәр уйнай премияһы. Һәм кинорежиссер Булат Юсупов та ошо премия лауреаты бит. Әгәр дә ул алмаған булһа, һәм йәшерәк булһа, был премияны мотлаҡ ул алыр ине. Әммә ләкин әлеге ваҡытта беҙ йәшерәк, 35 йәшкә етеп кенә барабыҙ. Шуға күрә беҙ дә алырға тейешбеҙ. Һәм был Зәки Вәлиди роле тураһында әйткәндә инде, әлбиттә, был ролде миңә тапшырғастар, ышанып тапшырғастар, ҙур яуаплылыҡ кисерҙем. Һәм шунда уҡ ул ролде һиңә бирәбеҙ тигәстәр, шунда уҡ уйҙар килә башлай. Башҡара алырмынмы, атҡарып еткерә алырмынмы, ул бит бөйөк кеше. Ул бит Башҡортостанда ғына түгел, бөтә Төрки донъяһында, бөтә донъяла бөйөк кеше. Ул бит Зигмунд Фрейд менән бәхәсләшкән кеше.
тип уйлайм. Әгәр дә минең акылым уның акылын күрһәтә алһа экранда, мин бик шат булыр идем дип уйланым. Канәгать калдыңмы шундан? Мин үз эшемдән бер вакытта канәгатьлек, я булмаһа ниндидер ни кисермәйм. Халкын карайм. Илгиз, сен әйтәһең, бына был рольде олы яуаплылык менән кабул иттем, бар булмышың менән бирелеп был фильмда төштең. Әйдә хәзер Бабичтың шигъри телле Бабичтың бер нисә юлын бергә укып ишеттерәле. Кинога төшкәндә оныткан дигән сүз булырга тиеш түгелдер минеңсә. Отпускан сыктыла онытты дигән булмакта тиештем. Хайбула яктарында яңгырак кына йөргән шунда Хайбула, Айнур да Хайбула ни шуна таударына менеп бер шигырьдә һөйләгән. Хәзер тагыла кыска гына. Аппак алтын йырдарымды йырламайым данлык өчен. Йырлайым алтын илем өчен, үз туган халкым өчен. Саф көмештәй йырдарымды йырламайым алтын өчен. Йырлайым тик саф көмештәй, саф йөрәк халкым өчен. Яшь сагым, алтын сагым, ялкын сагым булган фида. Халкым алдында минең биргән таза антым өчен. Афарин. Шулында кул сабырга кирәк. Шуңлап та кинога төшүдең үзенчәлеге шулай бит инде. Кадрдар төшерәһең дә, унан дияһең дә. Бында Бабич фильмы хакында һүз алып барганда, әлбәттә, онда бар булмышың менән инеп китеп, уны яшәп, үткәреп, һәм һаман да уның яшәргә кирәктер дигән фикердә яңгыратам, угай инде килешерһегез.